mensajen ba funsionáriu públiku sira, nafatin ami husu, lista ne'ebé ke komisaun taka, ita-boot sira haree, se ladún di'ak hakerek, halo rekursu, hodi dokumentu saida mak la di'ak ne'e hatete. Tanba objetivu husi publikasaun dadus ne'e atu publika para sira bele hatene. Ne'e pela primeira vez iha istória administrasaun públika, iha promosaun por antiguidade, iha 30 dias ne'e haree mak hadi'a, la loos karik hadi'a. Liuhusi nia rekursus umanus mak hadi'a. Se mak publikasaun lista júri publika mós seidauk loos nafatin mak hadi'a. Para ita hamate tiha tendénsia dehan ita politiza, ita familiariza, partidariza servisu administrasaun públika. Ne'e hapara tiha prosesu ida. Tanba lista ne'e taka ne'e kabe ba kompeténsia ema pesoál ida-idak nian ona. Labele iha liña ministériu, sira dehan fó sala fali ba diretór jerál, diretór nasionál, lae. Diretór jerál, diretór nasionál mós tenke haree se sira-nian ladún loos, mai halo rekursu. Maibé sira tenke konsolida. Diretór, diresaun rekursus umanus mak iha kompeténsia atu konsolida, atu haree sira-nia servisu ne'e.